Balçoqraq birleşmesi halqımıznıñ icadiy insanları aqqında sayt yapmağa planlaştıra. Şimdi ise men bu işniñ birinci adımlarını yapmaq isteyim. Cedvelimizniñ başında er taraflama istidatlı, quyumcı, ressam, eykelci İzzet Ablayev tura. Birden bu şeylerge, neçün deseñiz, menim icad çeşit türlü. Resim de yapam, ondan soñ quyumcılıq işini yapam. O, bir köñlüñe ne kelse, ana onı yapam. O, mıtlaqa balalıq aqıl degil, lâkin, nu, men tatarca ayta almam, porıv duşi deyler. Evelden ayta turğan, qartbabam da ayta eken er vaqıt, er kişige 40 zenaat azlıq ete. Er işni bilmek kerek. Balalıqtan başlandı o aveslikten. Soñ endi Altmışıncı yıllarda studiyağa bardım men. Onda köreyim, nas doğru yapmaq kerek bu resimni dep. Ana onda ögrendim. Nu, bilgim de bar edi o maalgeçik. Men qıyınçılıqlar körgenim yoq. Qıyın, men bilmegen işim maña qıyın. Eger de bir işni başlağanda, aha, men bilem, soñuna yetecekmen. Nevbette, yaşlığından balerina dep adlandırılğan oyun ustası Cemile Osmanova. Bu fizik olaraq istidatlar maña er alde belkim de Allahtan berildi. Men oña çoq şükür aytam, çünki bütün yaşayışımı men oyunnı, horeografiyanı pek sevem. Ciddiy yerni ala menim yaşayışımda oyunlar, bizim halq oyunları şu vaqıtta. Çünki oyun menim içün çoq, meselâ, Men balalarnı balalıqta, özüm balalarımnı, olarnı terbiye bermek vaqtında, meselâ, men çoq vaqıtlar ayıra edim oyunlarğa kene de. Maña, meni ailem, anam, babam yardım ete ediler. Ya da başqa bir işlerni kerek edi belkim yapmağa, belki, men onlarnı körmedim o vaqıt, çünki benim içün, menim içün eñ önemli o vaqıt edi oyun, halq oyunları, onunla, meselâ, bir obraznı tutam aqlımda, O nasıl olmaq kerek eken, qırımtatar qızı ya da eskiden kerçek qırımtatar qızı nasıl ola eken, onı tüşünip otura edim, areketlernen, ifadenen. Birinci, ebette, o kerek sevmege, özüñ işiñni pek sevmege. O birinci qural menim içün. Ve sen sevseñ bir özüñ işiñni, meselâ, men o qadar pek seve edim ki, maña ne yuqlamaq kerek edi, bütün yaşayış ne qadar men hızmet ettim sanağa, o vaqıt, o qadar men iç bir vaqıt bolniçniy degen mende yoq edi. Men bir vaqıt bolniçniyge çıqmadım. Men er vaqıt azır edim. Asıl bilesiñizmi, özüñni bütünle Halq oyunlarğa bağışlasañ, o vaqıt sen kerçek professional oyuncı ola bilersiñ. Eñ birinci işni yapmağa, ondan soñ başqa bir işlerge keçmege. Meselâ, men oyunı soñuna qadar, meselâ, ne qadar kerek olsa, er bir şeyni, mizanscenanı ya da ifadeni beraber episini bütünle da azır olmasa, onı soñuna qadar çalışmağa kerekim. Ya da endi çalışam, çalışam, endi. Sanı, böyle sayam, er bir şey endi azır. Sanağa çıqam, sanadan icra ettim. Çıqtım sanadan, maña kele, insanlar pek yahşı alğışlamadılar. Pek böyle soñ canım sıqıla, ayecanlanam. Remzi apte, özüm o vaqıt Remziye Bakal baletmeysterimiz edi. Remziye apte, siz eşittiñiz, bugün seyirciler pek yahşı alğışlamadılar. Yoq, canım, alğışladılar yahşı. Yoq, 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 daa kerek. Men bilem qaysı yerde, men bilem. Şimdi o vaqıtta men sağ, sağ tarafqa kelgende, meselâ, qollarnı köterem de, böyle pek yahşı yapmadım areketlerni, bilmeyim, belkim anda kerek yapma, daa yahşı çalıştırmağa deyim. Yahşı, yahşı, baqarmız, Cemile, dep böyle meni şey yapa edi. Maña köre, aslında insan, o, dünyağa kele bir de bir şeyni ögrenmek içün ve ondan soñra bilgenlerini ögretmege. Ve menim içün de ögrenmek, sadece ögrenmek degil, sevmek ve ögrenmek, böyle tolu ile ögrenmek, sevip ögrenmek ve soñra, soñ, sevip dağıtmağa, paylaşmağa ve ögretmege. Men bir de bir şını içimden isteyerek başlasam, demek ki, men o maña kerek, men onı soñuna qadar yapmağa çalışam. İçimden kelse, kerçek olsun, sadece kerçek olsun. Asıl da men sizge aytayım, meni devizim böyle, men yapmasam, kim yapacaq? Onıñ içün men tırışam, ne qadar mümkün çoq yapmağa. Özüm de işte içimde böyle, yapmağa kerek, men yapmasam, kim yapacaq? Bu devizim bu menim. Eşref Yagyayev Ukrainada ve Rusiyede belli olğan, milletimizni aktörlıq sanatında temsil etken bir artisttir. Keliñiz oña da qıymet keseyik. 23 yıl keçti bu teatr açılğanı. Men de 23 yıl içinde bayağı rol oynadım. İcatım uzun, amma iç de peşman olmayım teatrge kelgeni. İnstitut bitirdim, aktör oldım, professional aktör oldım. Ebet, çoq şey oldı, qıyınlıqlar oldı. Общежitiyada 17 yıl oturdım. Amma tırıştım bizim medeniyetimizni kötermege yüksek derecede. Yaşlar pek az. Men pek qasevetlenem, bu teatr ne olacaq dep. Amma men ümüt etem, yaşlar kelir. Bizge baqıp yaşlar kelir, bizim artımızdan. Özümizniñ millet olaraq, teatr olaraq öz spektakllerini yüksek derecede kösterdik. Aktör rolüni, bir rolüni yapqanda, o, çoq ay ya da çoq künler devamında bu rol üstünde çalışa. Bu pek qıyın iş. Çünki bir rol alğanda, bu bir yaşayış. Ebet, teatrden başqa men kinoda da çıqam. Çünki teatr bu menim esas esas çalışqan yerim, amma kino bu hobbi. Para qazanmaq içün, aile baqmaq içün. Teatrde sen yaşaysıñ, kinoda mına para qazanasıñ yaşamaq içün. Kino, kinoda çoq roller oynadım. Rol dep işte bizge, bizge balaban rol bermeyler kinoda. Çünki Moskvadan kelip olar özleriniñ aktörlarını alıp keleler balaban rollerni oynamağa. Bizler mında küçük ufaq rolçikler oynaymız, rolçikler deyim. Kinoda çıqqan soñ endi teatrde meni tek Qırımda bile ediler. Kinoda çıqqan soñ meni, meni endi ziyade adam bilmek endi bile, Kiyevada da, Moskvada da. Bu yaşayışımda eñ esası mende menim ailem, menim qorantam. Çünki men er kün işten soñ, teatrden soñ raatlanmağa ketem qorantama. Aslı da meni yumor pek meraqlandıra. Çünki adam şaqacı olsa, ömür de uzaq ola, sağlam ola adam. Belkim meni, bilmeyim, adamlar belkim begenedirler. Maña spektaklden soñ, mına böyle yollarda körseler, aytalar, Sağ oluñız, pek yahşı oldı, pek yahşı oynaysız, dep. Onı meni, mına bu aytqan adamlar aytqan sözleri meni pek kötere, göñlünimni kötere. Men daa da ziyade isteyim yapmağa bir şey. Cedvelimizni elinden er şey kelgen, ğayet istidatlı dizayner, ressam Mayre Lümanova devam ete. Oyunlar meni pek ilgim çeke edi. Soñ çoq şey, sport, ayrıca sport, voleybol pek seve edim. Amma resim meni eñ çoq, resim yapmağa meni eñ çoq meraqlandırdı ve anam meni ne sanat mektebine berdi Taşkentte. O, o vaqıttan Men endi professional şekilde başladım resim yapmağa, oqumağa. Ale daa oquyım. Bir an, o anda insannıñ qafasına bir fikirler kele. Meselâ, yarın böyle bir başqa bir anda öyle bir fikir kelmez. Quvanç o, sevginen belkim alâqalıdır. Sevgi, sevgi olsa, kim olsa olsun, anam, babam, aile, balaçıqlar. Kerçekten, qartlarımız aytqandayın, bala quvansa, eñ ana mutlu ve quvanır. Pek isteyim özüm qoqla yapmağa, yaratmağa ve onı kiydirmege. Çünki menim bir çoq bir arzum bar, türkiy dünyasınıñ bütün qıyafetlerin bir kollektsiya kibi yapmaya ve onıñnen bir belki tur yapmağa bütün bu türkiy dünyasınıñ şeerlerinde. Müşteriler ilk evelâ özüler keleler memnun. Çünki olar maña kelseler, baştan çoq bir böyle sıcaq sözler aytalar. Ondan soñ sımarış nesi seslene, mevzusı. Ya da kostüm, elbise prokatqa alına, ya da sımarış etile tikiş içün. Amma men çoq şey yapmayım olarnıñ içün memnun qaldırmaq. Özüm işim yapam, olar da begeneler. Em de maña kelgen insanlar, o, olar çoqusı vatanperver insanlar. Memnün qalmaq içün biraz şartlar kerek. Şartlar meni bir kimse keder, maña bir kimse keder etmese ve sesli, çoq sesli yahşı bir müzik diñlesem, maña yeterli o, işte, insanlar keder etmesini ve müzik, yahşı müzik diñlemesi. Çünki men er sefer Muzıkanen yaşayım, muzıka diñlep, bile bir muzıkasız asıl kendim özüm tasavvur etip olamayım. Bir problem olsa, onıñ bir variantı degil, üç variantı olmalı. Ve öyle yanaşmaq kerek, birinci olmasa, ekinci variant kerek netmeye. Seçmege. Ekinci olmasa, üçünci bar. Amma yapmamaq öyle bir şey, hayat kitmez, ilerişmez, bir şey yapmasañ. Nevbetteki qaramanımız, halqımız arasında endi belli olğan tılsımlı ses saibi Elvira Sarıhalil. Geceler, geceler. Men balalıqtan istey edim yırlamaya ve başladım fortepianodan, soñ Bülbüller ansamblde başladım qatnamaya, anda yırladım yedi yıl ve çoq konkurslarda icra ettim ve soñ 17 yaşında konservatoriyada girdim, anda da yedi yıl oqudım. Şimdi men folklor türkülernen oğraşam. Bu eski qırımtatar halq türküler, men olarnı qıdıram ve öyle bilgen adamlarnı qıdıram ve soñ yazılam ve işletem olarnı. Pek isteyim insanlarğa bu türkülerni köstermeye. Menim içün türkülerni yırlamaq ve olarnıñ manasını bildirmek diñleyicilerge manası tapmaq, bilmek bu pek öyle meraqlı şey ve ağır şey. Men pek quvanam, eger halq meni diñlese ve olarnıñ göñlü köterile. Onıñ içün men bile qırımtatar türküler eñ sevimli, eñ öyle güzel men belleyim. Men sanağa açıq yüreknen çıqam ve samimiy duyğularnen. Menim eñ sevimli sözlerim bu Bismillâh, bunen iş başlanam ve Elhamdülillâh, bunen iş bitirem. İşlerim yahşı kelsin dep, men Allağa inanam, dua etem. Onıñ içün men, menim yaşayışım öyle güzeldir. Bu cedvelni daa çoq devam etmek mümkün. Saytımız üzerinde biz daa çalışacaqmız. Halqımıznıñ icatkâr insanlarınen er kezni tanıştırmağa azırmız. Bu mevzuğa mıtlaq nevbetteki programmalarımızda qaytırıq.